Game Keys und Game Cards. MMOGA. Dein Gaming Spezialist mit Kampfpreisen. Moin Leute, Herbert hier, GamerTV und ein herzliches Willkommen hier zu GTA 5. Weiter geht es hier. Ja, wir haben alles verloren. Frau, Kind, Tochter. Also eigentlich alles was geht, ist weg. Annäherungsminen werden uns hier gerade angeboten. Auch nicht schlecht. Ja, wir können jetzt hier vorne Yoga trainieren. Okay, ich soll kurz speichern. Der Pool ist echt geil. Also auch der Ausblick von hier ist echt schick. Ich sehe gerade, ich habe keine Carapabs. Also habe ich Steine genommen. Schön, schön. Und es wird also nicht nur Geld. Die Familie voller Intrigen und Lügen. Sondern dazu kommt auch noch, dass unser Auto weg ist. Schön. So, genug umgeschaut. Jetzt wird weitergemacht. Wir haben noch, ich glaube, wir haben noch genug zu tun. Hier im Let's Play. Oh wei, was ist das denn hier? Ist doch kein Auto. Na, anscheinend ist es doch unser Auto. So. Das hört sich jetzt nicht besonders schnell an, aber das ist jetzt auch erstmal komplette Nebensache. Ähm. Ich glaube, wir müssen eh switchen nach Franklin. Ja. Ich denke mal, das ist so. Einmal rüber. Zack. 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 Komisch, dass der immer von diesem Kaffee-Laden weggeht, ne? Kleiner Suchtie, also. Hier haben wir Franklin. Das ist hier um die Ecke. Zum Glück haben wir das Motorrad hier um die Ecke. So. Wir haben ja gesagt, dass wir ein bisschen in eine andere Perspektive fahren möchten. Okay. Wir haben hier einen Motorrad. Ja. Und du musst du diese Ecke auf. Na, jetzt bitte nicht auf der Ecke in dieser Herd. Der Hまfte meiner Häuser? Ich hab die Polizei. önemh. Wenn was? Die Loyalität. Die Loyalität? Was das denn an? Du willst du keinenissen, wie man es ist, helfen wir wollen? Ist das so. Da nehmen wir den Weg mit der Leyen zurück. Und da kam mit dem Sch supp. Wir sitzen mit einem Mann in ihrer Mose. Wir sitzen nur damit. Ihr Mama wird es die Ausgabe zu sehen. So you giving me a lecture about not being a good enough gangbanger? Gangs is positive. That's all we got, my nigga. That's our heritage. Ain't nothing positive about your crazy ass. Man, where Tanisha at? She got more sense than to hang out with your sorry ass. You know you always been like this boy. I say left, you say right. I say become a doctor. You say become a patient. I say... Who is that? Hello, Missy. Wow, Franklin. You never told me that you have a sister. I'm Denise, Franklin's housemate. And aunt, my mother's old dried up ass sister. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Here, Darwin. Why don't you go get yourself something nice, okay? You. Eww... It's... It's 7 dollars. I said something nice, not expensive. You wanna be a greedy fucking cow, huh? No. Now get the fuck out of here, alright? You men are all the same. Man, what the fuck you doing here? Here with the boy. The boys. What? I'm fucking new in town. I'm making friends, alright? Now let's party. Look, I had plans on getting some rest until this clown and my aunt came and fucked that up. My nigga, I just came over here to holler at you about the little thing. Man, I said I'm tired, dawg. What fucking thing? I love things. I'm the king of things. I ain't talking to you, homie. Hey, let's go do something about the thing, okay? What thing? I'm talking about the little stretch thing, man. Fucking beautiful. Perfect. It's a gangbang. Let's go. Come on. What the hell is it? Man, what does it mean? Just come on. Ah, I can't anymore. Wie geil. Trevor mischt sich überall ein und das ist das Geile an diesem Charakter. Okay. We're shooting shit up. Spraying some other fuckers. I can drive by with the best of them. Behave yourself, man. Lamar, what's happened? What's your stress set up? We're buying weight, homie. Something that'll move us up the food chain, nigga. For real. Nothing's real in this town, nigga. Particularly... Shit! Particularly where you were stressed concerned. Man, this is an investment opportunity. You got to speculate to accumulate. Oh, first rule of business. Hey, since we're out here banging, either of you got some dust. Fool, wanna get butt naked? This is the homie house right here. Hey, look, everybody will be cold, man. I'm about to do this thing, alright? I have that so a feeling, somehow. A high similarity. This curve... Naja, what do you want, right? Hey, be on point, this fool. Janky. Currier service. Packers to collect. You got the grip? Present and accounted for. You like that, huh? Sample? Now we talking. Huh, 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 huh. My throat getting numb already. So we good, nigga, right? Well, let's go. How about a taste? No, man, we leave it. I want a taste to the other side of the brick. Now you heard what your boys said you're leaving. Hey, give me... Give me the... Give me the back! Whoa. What the fuck? That's right. Did we ask... For a key? Or a fucking ounce? Man, that's motherfucking drywall. Hey, we got some motherfucking buyers' remorse out here. You can't fucking hustle a hustler! Fuck off! Oh, you motherfuckers are dead! Let's go. We've been set up! This is bad business! Entschuldigung! Let's clear out! Bang me! What are we waiting for? We rolling, man! We rolling! You give Buster's bad name! That took me four more! Fall again! Fall again! Wurrraaaaah! Come on! Our work is done here! So, im perfekt, schön verteilen! This ain't no happy place, Mothfucka! Leave my brother from another mother! Ich würde mal sagen, das hat gut gesessen, oder? Father! Das kriegen wir ja locker hin, oder? Alter, Achtung, wie viele sind denn das hier? Alter, Achtung, was ist los hier, Mann? Wo ist denn da noch eine? Los, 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 los! Lauf, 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 lauf! Eieiei, das ist aber stressig jetzt hier. Super, das ist natürlich perfekt. Und tschüss. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh mein Gott, oh mein Gott! Stress setzt dich auf, n***a! Your big homie, your snake! He didn't know they were playing as the Lord! That's all they told! Man, you've been lost! At least you got to meet MC Cliff! Jack, that motherfucker! Was I thought that was? Little breast with another celebrity? Hey, p***er! Ja gut, das passiert, wenn man nicht gerade ausschaut, sondern nach hinten guckt. Na ja, passiert. Nächster Versuch. Einmal wechseln. Stop the crash and wait for a police phone. Stress sets you up, n***a! Your big homie, the snake! He didn't know they were friends with Morris. That on they don't! Man, you deluded! At least you got to meet MC Cliff! Zack, that motherfucker! Was that who that was? Little breast with another celebrity? They flocked too! Hey, we should like... Race these motherfuckers! We are racing, you idiot! So, the Heli haben wir schon mal abgehangen? I mean another time! They got Seasark races all over this city! Ei, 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 es geht nicht gut, es geht nicht gut. Fangen wir an, Lama, Lama. Huch, was ist mit dem Heli passiert? So, Lauf, Kollege. Lauf, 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 Lauf. Eieiei, das geht so in die Hose, das wird so in die Hose gehen. Vorsichtig, wir werden erwartet hier oben. Komm, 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 steig ein, steig ein. Oh, fuck, hey. Eieieiei. Haben die uns gerade die Reifen kaputtgewandert? Das mit dem kaputten Reifen ist scheiße. Woa, scheiße, Mann. Beide Vorderräder sind kaputt, wie soll ich damit fahren? Scheiße, das ist unlenkbar. Oh, Mann, du für real, Mann? Ja, es ist easy to talk shit.